næsta dag til Landans heilsum við meðal annars upp á nemendur í grunnskólanum á Ísafirði. Við fjöllum nýjar rannsóknir á vitsmunum hvala. Þeir hafi ekkit sérstaklega sterkt aðra vitsmunastarf. Við hittum athafna saman arkitekt á Húsavík. Að það var í rauninni hægt að koma hérna og búa sér til sinni eigin vinnu. Og hittum íslenska óperusöngkonu í Skagafirði sem söng árum saman við óperuna í Stuttgart. Þetta og fleira í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á Rúfi.